Chi est sempre accanidu. De sa calura dende nos cundannat. Torro a tie gentile sia manna che puzone chi torrat a su nidu. Cuntentu ca mi as tue preferidu e chi de nou abertu mi as sa gianna. Dendeti de istima su signale ti rinnovo un'abbratzu cordiale. Torreo puru inoghe a ponner pese. Inue che so cantende tota vida. In su cursu 'e su duamizaetres in sa settima die de sa chida. In Dominiga Santa beneida su vintibattor de s'ottavu mese. Bo nde 'ato a sa festa 'e sa patrona unu caru saludu in notte 'ona. Mirendedi festosa tota unida. Simpatizante de sa Poesia nos ispiras coraggiu e fantasia pro custa nostra poetica isfida. In s'altu tronu da ue setzida azudu domandamus a Lughia. Acumpagna su nostru umile donu pro chi sa gara finat totu in bonu. E agiummai no b'aia pensadu a Lughia fagher preghiera. Signu chi in coro as fide sintzera e ses unu credente batizadu. Su logu est totu bene illuminadu ca zente inoghe zente furistera. Comente Santa Lughia si meritat e ringratziamos a chie nos invitat. Però su s'invocare puntuale. Signu 'e poder sa fide dimustrare. Ca un'azudu non podet mancare da ue in cussu regnu est immortale. Cando andat su massaju a semenare si faghet de sa rughe su signale. E nois in su nostru umile cantu invocamos ogni santa e dogni santu. Como pagu esagerende ses. Pro chi devotzione nde apas tanta. Santa Lughia est morta santa cando annos nd'aiat vintitres. Oe la festan in. Custu paese sos suos chi de annos nd'an chimbanta. Però deo che so meda pius a susu ca nd'apo degheoto de piusu. Deo su santu invoco fitianu. E su 'e narrer bidu nalzo in giaru. Deo in sos santos chirco su riparu, proite conto abberu cristianu. Deo non fatto che napulitanu chi in d'unu male invocat a Gennaru. Cando si salvat d'abba o da fogu che mandat a Gennaru a cuddu logu. Ma lass'istare unu fogu atzesu e s'abba siat frisca o puru ardente. Sos elementos no b'intran niente, no los ponzas caru Zizi in mesu. Deo ja canto e prego frecuente ma in su chelu nisciunu m'at intesu. Ca sa terra ch'est tropu distante su santu at orijas de mercante. Calchi santu ti podet ascultare e de pregare continu t'imploro ca issos da s'eterna gloria insoro una grascia la podene mandare. Non fetes che-i cuddu ch'in s'altare andat e pregat e no at fide in coro. Cunvintu chi su chelu si assegurat, su die pregat e su notte furat. Si ch'essis a rugadura e a traessu ja b'est su tantu 'e ti narrer s'iscuru. Cando unu dannu ti at sutzessu e ses che tzegu andende a manimuru. Cantia pro devotzione deo puru ma com'est subintradu s'interessu. Che improvisadore 'e mistieri pro me su menzus santu est su cascieri. Mario non fetes similes azzardos. Ti nde devias finas birgonzare. Cosas goi non nelzas a sos sardos e no los fetas mancu dubitare. It'importat richesas a bramare ca a balanzare in vida miliardos. Ricos pius de te nd'amus connotu, cando arrivat sa morte lassan totu. Ma como no so pensende a sa morte in s'isettu de su ch'as nadu tue no m'ispanto. Chi siat menzus de te ja no mi 'anto de fronte a unu populu dilettu. Ma cando pigo a su lettu canto e prego cando mi che colco in lettu. Cando muzere mia alu est dormida ca la disturbo a da chi est ischida. profitu. Si sa richesa est una illusione. Su campusantu est logu beneitu e acudit a cue ogni persone. A su fiancu d'unu poveritu li faghene una fossa a su ricone. E su processu est nende, e su cipressu est nende a cussos tales, inoghe sezis ambos uguales. Ma lass'istare sa morte sa bara. Chi no che ponet in terra frita e crua. No isco pagu o meda si produa in sas biddas m'invitan a sa gara. E cando canto a totus canto in cara ma cando prego ja prego a sa cua. Sende colcadu in lettu in solitudine no est mancu mala s'abitudine. As de pregare cussu mestieri. Chissà si sa preghiera ch'est ascultada. Tue mi pares troppu avventureri in sa preghiera sustanzia no b'ada. As annunziadu in cudd'atera ottava nanchi tenes amore a su casceri. Ripitilu de nou a boghe bascia prite s'amore tou est pro sa cascia. Lass'istare sa cascia 'e su casceri e nde deves bessire dae cue. Ca ses poeta mannu e no lizeris sa conca no che jughes in sa nue. Ma si so deo un'avventurieri ses avventurieri finas tue. Apo chimbant'annos a fiancu e de lu narrer nde fetas a mancu. Ses tue chi sa frase as avantzadu. No imputes a mie cussu errore. In malumore o puru in bonumore pius de chimbant'annos as cantadu. Isco chi su 'inari l'as amadu e finamentas deo li apo amore. Ma non domando dinari a su mere innanti de aer fatu su dovere. Però su mere a bite l'as chilcadu cando no b'intrat propriu niente. Su mere est una cosa diferente chi cun nois no est imparentadu. Deo so unu tipu ispiantadu ma in sos palcos sempre sorridente. Chi trascuro 'inari cun richesa cun su coro pienu 'e cuntentesa. Ma como a mie non paret festosu. Tue as a esser bravu unu poeta. A chircare casceri cun cascetta lu ses bistadu troppu premurosu. Antzis mi pares. appena nervosu ti nd'as bogadu finas sa gianchetta. E si prosighis goi so seguru chi ti nde 'ogas sa camija puru. Ma non nde fetas giuditziu duru sas cosas pius bellas las descriet. Si cunfundet su fogu cun su nie cunfundet sa lughe cun s'iscuru. Ca su 'inari piaghet a mie piaghet Bennardu a tie puru. E no ses bennidu in custa ricurrentzia siat manna pro beneficentzia. Olvida su 'inari unu momentu. De issu nde amus Troppu faeddadu. Cherimus custu pubblicu cuntentu e no lu cherzo 'idere annojadu. Intantu namus a su comitadu si tenet prontu a dare un'argumentu. Cun cust'isfida proseghimus goi. Pro su 'inari nde faeddamus poi. Che 'ogamus su tema dae mesu como est arrivadu su momentu. De fronte a unu populu cortesu chi pius de cortesu est bene atentu. Si ti paret su meu unu lamentu tando Bennardu ja no m'as cumpresu. Ma ja cumprendes ca no ses criadura sa mia fit una bufonadura. Faltes a su palcu nde at batidu. Premurosu su nostru comitadu. Su tema chi apo deo sortegiadu Non l'at peruna mama partoridu. E ne s'ischit su logu ue est naschidu, ne s'ischit cantos annos chi at passadu. In cue su sorteggiu mi collocat, daghi a cantare su tempus mi tocat. Cando subra su palcu ti piantas e chi cantas Bennardu mi recreo. No m'ap'a recreare solu deo sa zente la recreas e l'ispantas. Tue naras su tempus chi ti cantas e deo in parte s'omine mi leo. Tando no ap'in nudda cambiadu proite su chi fia so restadu. Omine ti ses Tue pro un'iscuta l'ischis sa vida tua est passizera. Invece in custu tempus cunsidera b'est tota canta sa fortza assoluta. Deo apo 'idu sa terrena isfera cando fit una massa in fogu alluta. Ca tando deo bi fia presente no b'aiat un'essere vivente. Tue su. sorte. E penso chi lu difendas in pienu. Però no tenet ne domo e ne corte su chi est in su mundu est tot'anzenu. Ma eo so un'essere terrenu prite appartenzo a su sessu forte. Chi so s'oppostu 'e su sessu gentile prite cussu a mie no est simile. Asculta de su tempus s'arrejonu. Ca sos faeddos invanos non sunu. A mie m'ides malu e m'ides bonu. Cambio umore a tempus oportunu. Inue como tue ses padronu. Prima nd'apo connotu un'aterunu. E a daghi ti ch'andas dae cue, benit su terzu a ue vives tue. De fronte a unu populu intreu ateras cosas mi 'atiat s'apellu. No ses in palcu poeta novellu cun cussu donu chi t'at dadu Deu. Deo prevedo su tempus chi est bellu e provedo su tempus chi est feu. Comente ei su malu ei su 'onu e finas de su tempus so padronu. Invece servidore a tie noto. Ca dominende ti so in dogn'edade. Cando cambio motivos In s'aera cun sas fortzas chi tenzo avanzo e loto. Cando est ijerru ti ponzo in capoto e in istiu in canotiera. Abidu ti cumando e chi ti leo ti fatto 'estire comente cherz'eo. A tia narrer tantu ti cumbenit ma chissà custa zente si s'ispassat. Ca iscultare a nois si trattenit ei su tempus a parte lu lassat. Ma deo apo previstu su chi passat e apo previstu puru su chi 'enit. Cando Zizi ch'at su tempus cambiadu mi deves narrer chie ti l'at nadu. In cue bi as metade 'e sa rejone. Ma tota intrea non ti l'an a dare. In cue no bi semus a cumone, tue a mie mi podes osservare. E podes dare una previsione, ma su tempus non podes cambiare. Omine a tie in vida ti cumbenit D'accetare su tempus coment'enit. Anda pianu e lassami sa fua si cheres chi eo pianu camine. Ma Deus dat unu punzu 'e terra crua ammentadi chi impastadu at s'omine. De cando s'opera b'at a fine deo tenzo s'identidade sua. Chi m'assimizo a Deu a ti nd'abbizas ma nara tue a chie t'assimizas. Deo no apo forma ne colore. No mi so a nisciunu assimizadu. A mie mai nisciunu at misuradu, deo no conto mannu e ne minore. Pensa chi finamentas su Criadore Cando at formadu totu su criadu. Sas ses dies impiegadu at Deu e si est servidu de su tempus meu. Ma faghe bi unu pagu atentzione de fronte a tota custa zente unida. Proite Deus pro sa creatzione impiegadu no b'at una vida. Ma b'at impiegadu una chida e nessi totu a sa perfetzione. S'opera 'e su supremu eternu re ma totu custu l'ischis dae me. Deo non lezo mancu s'iscritura. Ne apo in dossu mai postu pannu. Ma conto su regnante pius mannu chi domino cumpleta sa natura. Tue mi deves narrer proite ocannu est persistende ancora sa calura. Su tempus no lu podes ponner fora, si cheret issu bi at calura ancora. Cando mi ch'intras in cuss'arrejonu in su coro mi pones unu neu. Ma a mie paret chi s'eternu Deu est finas de su tempus su padronu. E si fia ispettende tempus bonu e tue m'as mandadu tempus feu. No ti nde 'antes ch'est torra contu mannu chi invece 'e fagher bene faghes dannu. Si an a fagher mannos sos piseddos. Tando an a sètzere in diversos bancos. Ca deo esprimo in giaru sos faeddos e sos faeddos mios sunu francos. Tue aias prima sos pilos nieddos e como giughes sos pilos biancos. Su tempus meu ti est nende camina, ses cumintzende a curvare s'ischina. Sos versos chi improvisan sun distintos ca comente poeta ses maduru. No as dadu un'esempiu siguru e sos ch'iscultan no los as cunvintos. Sos pilos tuos de colore oscuru como Bennardu a biancu los as tintos. E tando su borrette ti nde catza chi si cunvinchen sos ch'iscultan in piatza. Est in su tempus diversa faina. No bi los tenen no de sa genia. Su tempus tenet àtera dotrina, guida custa umana cumpagnia. A daghi at chimbant'annos sa femìna, narat a boltas chi nd'at trinta ebbia. Cussa fàula a issa li apartenet, su tempus ischit sos annos chi tenet. Si nde faghet de ogn'oblina una fascina, cussa fascina ti 'essit bella. Ma como cust'otada indovinada t'at a parrer sorpresa una novella. Ma dogni omine e femina bella ca b'est s'omine e-i sa femina. Su tempus tou che lu lassana in basciu e l'auguran totu fizu masciu. Acettan s'auguriu in sa brama. Chi li sun dende cun sinceridade. Su tempus at signadu su programa. Finas fizos pro b'aer cantidade. Pro cantu tenet una certa edade una femina podet benner mama. Cando unu certu tempus at conclusu da tando fizos non faghet piusu. No at esser su tou su profitu si istanote faghimos s'iscandagliu. Ca su podere meu est infinitu e in dogn'arte bi tenzo su trabagliu. Ca mi fato su fogu in tempus fritu pro su caldu mi leo su ventagliu. Bae chi no mi bae no mi trascuro e non mi dormo cando su caldu in fritu lu trasformo. Tue cambiare non podes sos bentos. Peruna facultade an dadu a tie. Invece totu in cunsigna a mie dana sa forza de sos elementos. Sa terra faghet duos movimentos, unu in d'un'annu e unu in d'unu die. Sun de su tempus evolutziones dende su ciclu a battoro istajones. Ma lassa sas baldorias e matanas ca sos ch'iscultan iscultan atentos. E sas proas tuas sunu vanas e inutiles totu sos apentos. Zertu chi trintaduos sun sos bentos e su nuscu chi b'est sas ratzas umanas. Ma sa rejone in manos mi nde leo ca totu custu bi l'apo nadu deo. No mi nde fetes critica maligna. Motivu de mi ofendere no bi nd'at. Deo da cando sa terra est formada Tota canta sa sorte ap'in cunsigna. As bidu sa pianta 'e sa Sardigna chi sa forma 'e su sandalu li dada. Chi l'apes fatu tue no bi creo, cussa forma bi l'apo dada deo. Eo mancu pensende no bi fia e cuss'otada ja l'as fata bella. Ma sa Sardigna in sa geografia non nde tenet ne sorre ne gemella. De su Mediterraneu s'istella ma issa no est sa tua e ne sa mia. Totu cantu de mare inghiriada m'ammenta chi l'apo deo misurada. S'as leadu su metro Ti nde antat. Ite importat de l'àere misurada? Lea invece s'esempiu in sa pianta comente dogni tantu est cambiada. In atunzu l'osservas ispozada, in beranu bestida est tota canta. Ca est su tempus cun s'andare sou l'ispozat e la 'estit dae nou. Ja ses improvisende a sa sigura e totu sun cuntentos, ti nde abbiza. Sa Sardinna est isula 'e meraviza e l'at criada bella sa natura. De metros in tundu in tundu de misura ammentadinde chi sun vintitremiza. Sos abitantes milli e chimbighentos e sun totu sos mios sos apentos. Ma cando mai tenes coro ingratu. Chi su tempus non cheres apprezzare. Tue cun Deus as unu cuntrattu e no lu podes mai ismentigare. Issu t'at nadu de piuer ses fattu cun su tempus piuer des torrare. Su tempus meu ti assignat sa sorte, sa naschida, sa vida e-i sa morte. As fattu finas una bell'otada de fronte a unu populu dilettu. Pro chi as a martire beada ca comente poeta ses perfettu. Cando mi fatto una passizada e cando mi che colco a su lettu. Si apo sonnu a de notte o a die sena pedire consizos a tie. Nono chi pedis consizos a mie. Tzertas cosas da mente como esclude. Ca est su tempus cumandende a tie. Issu ti domat pro chi lu sias rude. A da chi fisi ancora in gioventude fis che relozu in punta mesudie. Como su tempus ti 'atit a betzesa e cun sas fritas a sas ses e mesa. Ma totu custos tuos Paragones Bennardu non mi faghen meraviglia. Si su tempus pro esempiu mi pones no appertenis a peruna famiglia. Pro mi domandare. brillare bi cheret sa brilla e bi cheret sa frusta 'e sos isprones. E non mi ponzas in mesu 'e rughes tue brillas e isprone non nde jughes. Tue no ti nd'abbizas de ispronare. Su tempus già ti domat a sa sola. Addura in terra o in altu 'ola però deves su 'olu terminare. A sos ses annos bintras in iscola, a sos vint'annos partis militare. In dogni atividade, in dogni impreu, istabilidu bi at su tempus meu. Ma no che jutas sa conca in s'isteddu si no tando lu jughes bola 'ola. Deo apo su sale in su chelveddu ispero chi ti bastet custa sola. E fia a sos ses annos minoreddu a daghi so intradu in s'iscola. Inube calchi cosa ap'imparadu e tue a cale edade ses bintradu? Deo in su tempus so sempre felice. In passadu, in presente e in futuru. In su chi fatto deo so seguru, ma tue a boltas ses un'infelice. Si naschet unu fizu prematuru, prite lu pones in s'incubatrice? A unu machinariu si afiancat pro li dare su tempus chi li mancat. Sos versos tuos mi paren aneddos ma ista atentu chi no ti confundas. Deo apo manu coro cun chelveddos e a bite a mie ti assigundas. Cando che so pigadu a sos isteddos e penetradu che so in sas undas. Ca in su firmamentu e in su mare sena permissu a tie domandare. Sigo su motu de sos oceanos. Sa fortza mia in totue est comuna. Certos a mie afidan sa fortuna, andan finas a si lèzere ambas manos. Deo fato dormire sos vulcanos e los fato ischidare totu in d'una. Cando lu chelzo deo in su momentu, ponzo totu su globo in movimentu. Andamos bei pianu pianu e tando sa prudèntzia est comuna. Tue andare che cheres a lontanu sa parte tua est un'ateruna. Tzil Bennardu arrugadura ca cussu no est tempus ma est natura. Est cun su tempus su chi est naturale. Ca dogni cosa in su tempus si est fatta. Ilmentigadu tue che as sa data, deo la tenzo in mente puntuale. Deo bi so in sa de Josefata, su die 'e su giudissiu universale. Cando sonan umpare sette trumbas e sos mortos s'ischidan in sas tumbas. Però de mortos a bi nde trattas ca si prosighis gai male incappas. Sas cosas sa natura las at fatas comente las at fatas las aciapas. Deo su tempus a provisu in tapas e bi sun sos annos e sas datas. E fatto puru casteddos e nuraghes ma tue cun su tempus ite faghes? Ma cando mai bidu no as su prou? Chi so fattende totu in giaru e a cua. Sas cosas betzas, sas cosas de nou sun de su tempus s'importàntzia sua. Apo 'idu morzende a giaju tou, apo 'idu naschende a mama tua. Apo a bider naschende a sos concluos fizos de fizos de sos fizos tuos. Ma a mie no m'importat una figu e cussu paragone est istranu. Ca Deus mi dat premiu e castigu cando so suferente e cando sanu. E s'ap'e dare un'astrinta 'e manu ja la do a un'omine amigu. O gentile Bennardu Onifai a tie istrintu sa manu no apo mai. T'abbizas in sas penas e afannos. Totu est su tempus meu su chi at dadu. Cando as a èssere intro 'e sos malannos su tempus bonu benit invocadu. Cando che passat pius de chent'annos tue as a esser già ismentigadu. Mentre su tempus meu b'est ancora a vigilare in s'ultima dimora. Ma totu custas criticas pianta e isculta su meu avvertimentu. De fronte a unu populu attentu cummemorende a Lughia Santa. Ap'arrivare annos a chimbanta e arrivare poto fin'a chentu. E cando che so arrivadu a inie no apo pedidu su permissu a tie. Cando ti nalzo firmu, firmu resta. Pone sa marrania in abbandonu. E cun su tempus non fetas protesta, ammentadi chi est issu su padronu. Tue a boltas annuntzias tempus bonu e inveces incras bi est sa tempesta. Su tempus non si est mai sutamissu ca faghet sempre su chi cheret issu. Ma ti creia pius delicadu in calidade improvisadore. Ap'a cummitter deo unu peccadu e Deus migu mi perdonat dogni errore. M'ammenta chi so deo s'avocadu, ammenta chi so deo su dutore. Si faeddamos de religione e de fide, ammenta chi so deo su preide. Tue as a tenner cussa facultade. E su chi as pro diritu non ti leo. Ma chi t'illudas meda no bi creo, prite in su tempus bi at sovranidade. Su chi as fatu da s'antighidade una parte l'as posta in su museo. Amito sias Tue s'autore, ma su tempus li at dadu su valore. Arrejonamos pianu pianu est prudentzia totu e galateo. M'ammentadinde chi so artigianu sas ferramentas in manu las leo. S'opera ch'apo postu in su museu e no ti palzat s'esempiu vanu. Mi deves rispettare a dogni costu e tue in su museu ite ch'as postu? Applaudidemila, va. Cun totu cantu custu cardu parimus in d'unu in d'una ghiacciaia. Canta canta. As bidu cun su tempus ti confundes. Pretendes finas battidas de manu. Deo ammito ch'in dogn'arte abbundes, a sas 'erveghes pensa fitianu. Invece de las tunder in beranu, proite est chi in ijerru no las tundes? Invece istabilidu as unu pattu. Ca tundes solu in su tempus adattu. Si m'iscultas Bennardu mi cumpatis si no at esser pro nudda sa matana. Si sa 'erveghe a campu mi nde 'atis su ch'as cantadu iscultadu ana. Deo ja so pastore tundo lana ma lana no nde cheren mancu gratis. E si lu naro no est pro mi confundere no balet sa pena de las tundere. Amitimus chi ferros no as usadu e chi de tunder no nde fetes prou. Como torrende a su cuile tou, daghi pastore ti ses calculadu, lea su preju de su casu nou cun su preju 'e su casu istagionadu, fatu da su medesimu pastore, su tempus est chi est dendeli valore. Però tue commissu as un'errore su ch'as cantadu est totu cantu in donu. Ca deo so de s'ama su pastore tue no ses de s'ama su padronu. Però su casu malu che-i su 'onu como tenet su propriu valore. Ma tue no ses omine rurale no distinghes su 'ene dae su male. No, no, chi no la penso de asie. Sa distintzione como est singulare. In cosas gai omine a seberare penso ch'aspettet solamente a tie. Tue podes un'omine imbrogliare però non podes imbrogliare a mie. Omines gai meda nd'as connotu però ses imbrogliende a tie etotu. M'ammentas biancu est unu velu o caru Zizi isculta attentamente. Chi pro s'anima mia tene in mente da in altu abbassat un'anghelu. Tando mi ch'at a pigare a su chelu a su regnu 'e su Deu onnipotente. E tue chi ses tempus non cumandas no ischis mancu a cale regnu andas. Deo da totu bois so timidu. Deo non so un'essere vivente. Non so de pulpa e de ossos fornidu, però ap'a restare eternamente. B'as in Italia unu presidente e bi at su tempus meu istabilidu. Tenet in Quirinale onores mannos, però devet restare pro sett'annos. Lass'istare su nostru continente mancari sias bonu unu poete. Ma su tempus t'an dadu in su billete ses cantende parte diferente. Si su podere addurat annos sete cuss'omine est unu presidente. E ateras menzus cosas mi cumbinat tue no ses omine ne femina. Cun megus no as totu indovinadu. E in mesu su dubbiu sempre restas. A mie non connosches e in passadu una minima parte manifestas. Nd'apo connotu mannas sas forestas e finas cussas apo suterradu. Dae cando adduran suterradas dae linna sun pedras diventadas. O gentile collega deo mi fai su improvviso deo isculta e cree. Sas leges de unu Deu in su Sinai deo apo retzidu e so Mosè. Mi apo fatu un'arca e so Noè pruite Deu at detzisu gai. So un'omine a Deus adattu e tue chi ses tempus it'as fatu? Deus decidet ma tue non podes. Tue tenes diversu s'ideale. E deo cherzo custu chi lu annotes ca tue ses un'essere mortale. Sa 'olta 'e su diluviu universale baranta dies e baranta notes. Istabilidu gai aiat Deus de si servire de su tempus meu. E tand'a su. Lassadu ti las dies ma su chi ch'est passadu ch'est passadu. A mie un'inchinu no mi ti lu dies sena ti l'aer mancu domandadu. Baranta notes e baranta dies mi chi est su dilùviu duradu. Su dilùviu est tou e no mi nde lu leo m'ammenta chi ti l'apo nadu deo. Però mancari tue non bi sias. Apo connotu deo cun sos dannos. Iscatenende tantas energias ch'an procuradu diversos malannos. Però su ch'ischis tue a sessant'annos, a chimb'annos ancora nudda ischias. Como d'iscientzia ses unu pilastru ca de sa vida su tempus est mastru. No poto narrer sa 'ucca li serra però lassami istare sa matana. Ca in su cursu 'e sa vida umana tot'est sa mia sa paghe sa gherra. So deo su chi sono sa chiterra so deo su chi sono sa campana. E isparo dae sas cannas puru ballas però tue no sonas e ne ballas. Ma sa musica mia ti est cumpagna. Pro chi non fettet altu su rumore. E conto deo su guvernadore su chi cumando in tota sa campagna. Cando faghet un'annu de sicagna est tristu su massaju e su pastore. Faghen pro tempus bonu oratzione, bogan sos santos in processione. Ma permittimi Zizi unu accanteddu chi su tema cantende ses cun brincos. Comente i sos canes li birincos però arrughidu jughene s'appeddu. Ch'aian fattu puru sos sussincos ch'a Pantaleo ch'an leadu a Roseddu. Ma Pantaleo a piedade no si moet menzus crebat però no pioet. Omine como mi faghes ispantu. Parias recitende su rosariu. Ma su chi as presentadu in modu variu torradu est contra a tie totu cantu. A su poju betadu che a su santu ma su tempus a Fiore fit contrariu. Menzus chi in aterue si commodet si accumodet. Mancu su santu cun su tempus podet. Ma cando ses a su fiancu 'e Mariu sas manos in busciacca ti las ponet. Chi nde las boghes no est netzessàriu e sa mia no est illusione. Cando prego mi leo su rosàriu e poto puru cantare una cantone. Proite mama m'at imparadu gai tue no cantas e ne pregas mai. Bisu meu chi ti do fastizu. Omine ses perdinde cust'isfida. Mancari chi bi ponzas contivizu ammentadi sa causa ch'est perdida. Cando sa mama ninnat unu fizu chi l'est preghende chent'annos de vida. In cuss'ora de paghe e de recreu auguriendedi 'e su tempus meu. Ma lassa ch'ater'un'andera con te istanotte in sa gara 'e poesia. Est tota sa creèntzia sa mia bido un'istatua e mi sinno in fronte. E recito sa Santa Ave Maria e che ponzo sa rughe in d'unu monte. Isculta bene cun atentzione ma tue tempus no as religione. Como faghimus totu terminadu. Tantu ischimus su tempus chi est potente. E deo a cust'amenu populadu augurare cherzo novamente. Si podet cancellare su passadu, si podet ammentare su presente. E auguramus chi su 'enidore pro totu cantos siat in favore. Ma chi si che fettat troppu tardu tando faghimus su tema finidu. De fronte a totu su populu unidu chi usadu at Ghennardu riguardu. Ma comintzadu amos cun tempus cardu e como in friscu si est invertidu. Eo no basto a ti ringratziare c'antzis como so prontu a t'abbratzare. Su tema fattu prima fit galanu. Chissà si l'an assoltu o l'an cundanna. Como no est sa proa tantu manna, ma paret argumentu risulanu. Una jae tenimus a sa manu e parimus de fronte a una gianna. Pro chie de bessire o de bintrare su tema meu narat a serrare. Pro sa festa 'e sa Santa 'e Siracusa. Beada in su chelu e Verginella. Chi che tenet inoghe sa cappella ja no semus cantende a sa rifusa. Gai sa prima parte s'est cunclusa sa sigunda mi paret pius bella. E già so prontu a bos la presentare prite a mie mi tocat a la serrare. E in sa prima otada devo isterrere chi Zizi abe. Deo serro e tu as a abèrrere. E. No isco s'est parte de prefèrrere proite a mie mi tocat a abèrrere. A bortas su destinu est tropu ingratu e benit calchi versu ismentigadu. Comente est como a Mariu capitadu. Ma non podet contare unu reatu. Deo a una lege antiga ponzo fatu da cando certas domos an serradu. Ma s'at cun Merlini no dat prou e las cheret aberrer dae nou. Però si menzus cosa no preparas no mi nde meravizo e ne m'ispanto. Est unu mesu seculu in sas garas chi ficchidu in sos palcos mi pianto. Però ammentadinde cando canto chi devo Zizi aberrer sas laras e cando mi chi 'etan terra susu tando de lara non nd'abelzo piusu. Ammito las abelzas pro su cantu. Chi mustres custu donu naturale. Deo apo a fagher gai ateretantu, ma chelzo dare un'ateru signale. S'est aberta sa janna 'e Campusantu, signu chi b'at in vista funerale. Si invece cussa janna istat serrada, signu chi funerale no bi nd'at. Ma pone mente in su campusantu collega meu lassalu chietu. Est in festa su populu dilettu como no semus in chilca 'e piantu. Ma deves fagher unu trapiantu ammentadinde chi aberin su pettu. E de sa parte mia chi preferin no faghen trapiantu si no aberin. Tue ti cheres fagher larga istrada e no t'ammentas a inue passare. Però risultat fea s'iscenada si a mie non cheres imitare. Ammentadinde prima 'e ti colcare de lassare sa bombola serrada. Si sa bombola aperta che la lassas da custu mundu a cuddu mundu passas. Certu si no est sa bombola serrada bi podet capitare unu disastru. Che-i sa de cosa chi in terra bidu at tando pigare che podet a s'astru. Però cando aberin un'istrada ammentadi chi serran unu nastru. De sa faccia 'e sa terra in su terrinu e intervenit su primu zittadinu. Finas a cue ti mustras gentile. Aberrer un'istrada est un'onore. Ma deo in calchi cosa so ostile cun su serrare chi tenzo in favore. S'andat a cazza unu cazzadore garrigat serrat sempre su fusile. Ca finas unu tontu bi lu narat chi su fusile abertu no b'isparat. Veramente Bennardu tota vida bido a tie a fusile a pala. Ma lassa sos fusiles a un'ala ca pensare devimos a sa vida. A da chi 'enit sa gara finida pro nos pagare no che lean a sa sala. E si in sa sala sa cassa est serrada tando est sinnu chi paga no bi nd'ada. Si faeddamus de su pagamentu. Cando sa gara benit a finire. Est ora de pagare ed est de ischire che de ognunu de nois est cuntentu. Cando am'a essere intro s'aposentu chi su casceri in s'ora d'arrivire. Tue cussu dinari a manu aferras e in su portafogliu che l'inserras. Àteras cosas bellas no preparas tue invanu su tempus impiegas. E ses unu Bennardu 'e sos collegas chi sempre triunfadu as in sas garas. A cando cantas e a cando pregas m'ammenta aberrer chi deves sas laras. E a da chi sas laras sun serradas tando cantas e pregas in debadas. Torro sa risposta puntuale. Menzus sa lara chi adduret tancada. Ca bi podet sutzeder calchi male comente in dogni iscena est capitada. A mie an operadu in s'ispidale e sa ferida mia est già serrada. Deo da cussu male che so fora ma tue as sa ferida aberta ancora. Però su tema gai no si aviet in cust'ospitalissima dimora. Chi nos iscultat in gara e chi sorriet ca est gentile ospitale sinnora. Ma cando no s'aberit dae fora su chi est in s'internu no si biet. E no ti palzat una confusione tando Zizi a mie dat rejone. Ma deo tzertas cosas las prevenzo. Non so a dare rejone pius suggettu. Si sa parte serrada in tema tenzo. Dispiego de issa su cuncettu. Si m'ana cunfidadu unu segretu sempre sa 'ucca serrada mantenzo. Invece tue l'aberis de nou ses che sa pudda cando at fattu s'ou. Ma sos ôs cun sas puddas abbandona inue che cheres arrivare. Cantende pro tzia manna in sa patrona chi de fronte a su palcu est in s'altare. Però cando ti dana cosa 'ona aberi sas laras pro las mandigare. E. Si est a bufare ateretantu e su chi naro deo est sacru e santu. Isco in totu su chi ti riferis. Si sas bideas sunu totu veras. E ne isco si totu sun sinceras a sas partes chi tue las riferis. As bidu como pro sos istranieris sunu serrende tantas frontieras. Si a las aberrer como tentan como cussos non nd'ogan fora dae domo. Ma ista atentu chi in fallu no ruas e si mi pones in mente ti frenas. Si cheres chi cantende sas iscenas comintzes bene e bene las concluas. Però t'avvias dae terras tuas e andas a Zizi in terras anzenas. E sas peraulas mias sunu isceltas, totu sas frontieras sun abeltas. In certas cosas Mariu deves crere. Su tema meu deves osservare. Sas eletziones amus in podere e dogni tantu deven capitare. Cando intras a s'urna pro votare amenta icue bi at dispiaghere. Ca s'ischeda serrada ti l'aspettan si la mustras abelta no l'acettan. Sas cosas tuas già no sunu celtas deo so iscultende su chi naras. E sas mias sun sas iscobeltas e inutiles no sunu ma sun raras. Chimbantaduos annos in sas garas deo so sempre a laras abeltas. Issia manna e in aterue non mi las as a serrare mancu tue. No isco in totu cantu su chi naras. Chi siat sempre gai precisu sempre gai. Si a laras abeltas ti preparas podet suceder calcunu guai. E de guai bi nd'amus assai cando mai calcunu non riparas. Sempre a laras abeltas faghes usu ti ch'intrat intro calchi carrabusu. Però penso chi deo no m'inganna sa parte mia est sempre sa prima. Ca su chelu ch'arrivat cun anima e Santu Pedru aberit sa janna. Chi at in manos una jae manna e no ti narat ne aberi e ne frima. Si Santu Pedru sa janna no aberit ja no b'intrat cuss'anima chi preferit. Bides chi totu a mie si riferit. Finas in chelu importantzia b'at. Santu Pedru mai si trasferit da cussa sede santa cunsacrada. Chi mi ses nende chi una gianna aberit est signu cussa gianna chi est serrada. S'aberit pro Caju o pro Semproniu podet bintrare finas su dimoniu. Oh accidente cantu ses ispeltu de settantachimb'annos a s'edade. Però nadu no as sa veridade deo caru Bennardu nde so celtu. Su coro meu est semper abeltu pro fagher una santa caridade. A cosas chi tue mai bi as pensadu su coro tou est sempre serradu. Tue ses cuidende fitianu. Amitimus chi benzas a mancare. E in contraventzione des bintrare su vigile chi tando pone manu. Preghende a su vigile urbanu li nara nessi un'oju a lu serrare. Si serrat ambos ojos ti disvagas e contraventzione non nde pagas. Ma no as esser tue su ministru si bi pones appena attentzione. E no as esser santu ne magistru che Santu Luca e che Santu Simone. Chie ti ponet in contravintzione cando deves aberrer su registru e sa contravintzione paga in cue bi so deo ma no bi ses tue. Ma deo bi so sempre a sa segura. Mancari no mi giames a s'apellu. Bi so in paghe, bi so in buldellu, bi so in lughe o in sa parte oscura. In camminu ti pones in vettura cando mai non serras s'isportellu. Si lassas abertu tene in mente bi podet capitare un'incidente. Sos versos tuos sunu misurados proite ses poeta 'e mistieri. Però cando est serradu su tzilleri sos chi bufan sun disisperados. Ma cando aberin unu cantieri ja dan trabagliu a sos disocupados. In custa festa de Santa Lughia damila sa rejone ca est sa mia. In sa rejone. Pius binu in sa carrafa. Ma lassamos istare su bufare vermentinu cannonadu e malvasia. Ca inoghe si tratat de pregare a parte custa gara 'e poesia. Sos ch'intran a sa cheja de Lughia ammentadi chi b'intran pro pregare. Però s'agattan sa janna serrada po Lughia 'e preghiera no bi nd'at. Chi de sos ladros tentan continu. Ch'in favore la tenzan sa sorte. Decisos pro sa vida o pro sa morte, a boltas calchidunu est assassinu. Cando an de. De furare su pedinu pregan abelta dogni casciaforte. Ma pro issos fortuna no bi nd'at cando sa casciaforte lu est serrada. Mezus serrare una cundanna si bi rifletis bene a sinu sanu. In sa festa solenne de Tzia Manna arrejonamus pianu pianu. Ma cando andas a su Vaticanu Zizi serrada agatas sa janna. Si agatas sa janna serrada ite isperas fit menzus chi andadu no bi esseras. No ando Cue a cussa santidade de su Paba non cherzo nudda ischire, ma su serrare est sempre de amitire e lu canto cun bona voluntade. Sos chi tenen dinari in cantidade Serran totu da cand'an a dormire. Si lessan totu abeltu no l'acetto, antzis bi ponen doppiu luchetto. Su luchetto in sa janna bei ponet però sas veridades no sun celtas. Isculta bene cun atentzione, sas partes mias sun partes inceltas. Ca su Paba sa beneditzione ja la dat sempre cun manos abeltas. Sa manca ei sa dresta totas duas però serradas sun sas manos tuas. O Mariu 'e su serrare t'innamorat. Ca s'aberrer non sempre Dat disvagu. As bidu si chircamus in cust'ora in Campidanu de abba nd'amus pagu. Si aberin sa diga de Eleonora abba no bi nde restat in su lagu. Si addurat serrada no est dannu ch'amus a tenner abba totu s'annu. Tue ses in su palcu unu poeta però mi pares unu sacerdote. In sa festa 'e Lughia istanotte ma sa risposta mia Zizi isetta. A da chi no aberis un'iscetta permitti cumbidare chi ti potte. A da chi no aberis un'iscetta no bi nde calat binu dae sa botte. E tando t'andat male su cumbinu s'aberis sa iscetta ja bi calat binu. Si sighimus ancora in sa disputa cherzo un'atera cosa ispiegare. Est de natura sa lege assoluta Ue su corpus nostru est esemplare. Cando aberis sa 'ucca a mandigare b'at calchi puntu ch'est serradu in suta. Si cussu puntu no addurat serradu che bessit su chi prima ch'as bintradu. Però si semus a fiancu 'e pare non mi mires Cun ojos de Barabba. Si no sa vida 'enit a cessare ses in agonia, agabba agabba. Aberi su rubinetto e cala l'abba tando Zizi ti podet samunare. E ses cuntentu e no ti ses pentidu si no ti moris bruttu e sididu. Oh, ti ses ancora ismentigadu. Su serrare sa parte pius amena. Est in su corpus nostru in dogni iscena, su sambene no l'amus pius citadu. Amenta circulende in dogni vena su samben nostru chi adduret serradu. Invece de aberrere at decisu, tando b'at calch'infartu de improvvisu. Semus de sa salude in s'isperantzia ma a boltas improvvisu 'enit su male. Ma no ti palzat sa mia un'arrogantzia pruite est Zizi una cosa normale. Si ti che setzen tando in s'ispidale in sa ambulantzia e ti che lean a un'ispidale. Però s'agatas sa janna serrada sa morte est sententzia ordinada. Como ponimus totu in abbandonu. Non faeddemus pius d'ispidale. S'aberrere e serrare s'arrejonu e dogni parte conta principale. Si serret totu cantu su chi est male, s'abelzet totu cantu su chi est bonu. A daghi male e bonu si prevedit, si prevenit, Ndi leet dognunu su chi li cumbenit. Gai s'ora 'e finire est arrivada serramos de s'esordiu sa janna. Gai s'ora 'e finire est arrivada e de su tema serramos sa janna. Ma mi paret a mie una cundanna ei sa zente si nd'est abbizada. Però so arrivadu a s'ia manna manc'una janna b'aiat serrada. Chi m'an accettadu in sa 'idda insoro e devo ringratziare dae su coro. Como no b'at aberrer ne serrare. B'est sa duina de ponnere in motu. De fronte a unu populu devotu in custu palcu de fronte a s'altare. Deo so curiosu 'e domandare de custa gara nostra it'an connotu. Ma deo Zizi no domando niente faghe che a mie pone in mente. Deo no so decisu de ubbidire Daghi andat dognunu a conca sua. Ma su chi naro deo bene atua cando cuntrintu no ti apo a servire. Deo in s'istrada mia apo a sighire siat in giaru o chi siat a cua. E cando sighis in sa tua istrada as fatu bene no l'as isbagliada. E tando no mi nelzas pone fatu che si esseras tue su padronu. Ma semus tota vida a contatu cando tenimos su matessi donu. A boltas nos brigamus in s'arrejonu e semus che su cane cun su 'atu. E d'esser diferente no t'illudas ca si rifletis bene ti nd'impudas. Eo b'apo da prima rifletidu e non nd'apo motivu 'e m'impudare. Tota sa vida viagende umpare cando nos an sa festa preferidu. Ma deo so unu tipu de individu, non cherzo tzertos a mi cumandare. E cando no cheres a cumandare a tie nemmancu tue cumandes a mie. Ma s'ora 'e sa finale est arrivada de fronte a unu populu gentile. In custu cantu nostru tantu umile aimis una parte l'amus dada. Cun d'unu tenore de 'oghe atonada chi mai amus intesu su simile. Custos sun atonados che campanas, a boltas sos tenores paren ranas. Però devimos finire cun custa prite si finit totu a s'ora giusta. Tando cantamus una batorina. Cumpetende sa gara 'e poesia. Una preghiera mandende a Lughia ca dogni male diat meighina. E la cantamus una batorina. Tando cantamos una batorina ma si est a curare dogni pena. Chi no b'arrivat meighina terrena sa meighina de Lughia est divina tando cantamos una batorina. A la cantamus una batoreta. Intendat issa dogni oratzione. E penset puru a sa sarda regione proite in sa regione bi at maretta. A la cantamus una batoreta. Tando cantamos una batoreta gai no andan bene sos afares. Prite agiuare sos parlamentares ja no devet pregare unu poeta tando cantamos una batoreta. A la cantamus una paesana. Nos amus gai puru in parlamentu. Fetende buldellu ogni momentu, povera nazione italiana, a la cantamus una paesana. Tando cantamus una paesana, lassam'istare cussos deputados. Chi nois mai los amus iscultados e manc'issos iscultadu non nos ana tando cantamus una paesana. A la cantamus una furistera. Cussos faghene sempre propaganda. Mesina invece at fattu sa domanda in modu 'e nde l'ogare dae galera. A la cantamus una furistera. Tando cantamus una furistera ja l'ischin totu minores e mannos. Mesina est in galera chimbant'annos, deo nd'apo barant'annos, deo nd'apo chimbanta 'e carriera, tando cantamus una. sa furistera. Ma la cantamus una noitola cun s'isperantzia chi cantese ancora. Però da chi Mesina nd'essit fora tue a su postu sou ti che cola. A la cantamus una noitola. Cando cantamus una noitola Mesina nde l'oghen dae sa tzella. Ma deo fatto carriera bella finas chi campan Zinzi cun Pazzola cando cantamus una noitola. A la cantamus una bruschistriglia. As a cantare prite as bona dote. Però cantende in duos custu note mi paret menomada sa famiglia. A la cantamus una bruschistriglia. Cando cantamus una bruschistriglia Bennardu a su fiancu chi mi sese. Semus in duos, no semus in trese, intrende paris, currende in sa pariglia cando cantamus una bruschistriglia. La finimus cun d'una tarantella. E gai 'atimus totu a determinu. De custa vida 'ostra in su caminu tenzedas a Lughia sentinella e la finimus cun sa tarantella. Cando cantamus una tarantella s'atraessamus in terra sas vias. Agatamus miliones de Lughias ma bi nd'at una sola virginella cando cantamus una tarantella. Su die chi Sant'Agata Ti at nadu chi podias sanare a mama tua. As Lughia su votu fatu a cua e amore a Cristos li as giuradu. Issu ti at sa mente illuminadu. Cun sa santa divina lughe sua. Ogni tentatzione as postu in fua deludende su tou innamoradu. De Siracusa su guvernatore. Cando at ischidu chi fis cristiana T'at impostu su massimu rigore. Incadenada in sa corte pagana. Sos bojas semenende su terrore de milli modos flagelladu t'ana. Fit su treghentosbattoro in declinu. Cando su samben tou essidu fora. De Siracusa infustu a su terrinu. Como chi ses de chelu in sa dimora. Chesia manna ammentadi continu e sentinella faghelis dogn'ora. In dogni arte in dogni atividade. Sias tue patrona protettora. Dende salude cun felicidade. Comente dogni mama ti at pregadu. In sas familias mai tenzan dannos ma tenzan dogni bene in possidenzia. Populu presidente de comitadu. A Lughia onoredas pro chent'annos. A totus grazie e bona permanentzia. Pro esser cristiana batizada e cunvinta in sa santa. Ziu a Lughia arrestada in sa cella inserrada in presone. In tribunale a morte cundennada in sa decima persecuzione. Mediante decapitazione vias de iscampu no bi nd'ada. Ma Lughia pro nudda s'intimorit e in su bancu sa testa piegat. Sa fide chi at in Deu no rinnegat e pro traigher a issu menzus morit. Su carnefice sa testa che li segat e-i s'anima a su chelu la favorit. Como dae su chelu in ue ses, Santa Lughia martire beada. Beneighe sas edades totas trese in sia manna e cantu ateru ch'ada. Dogni grascia lis mandes a sos pes in preghiera e siat accansada. Però ammentadinde chi invocada ses daghi sa festa ti organizan. Comente pregan, isperan e desizan, godan de vida unu seculu intreu. Ma deo fino su cantare meu in dogni errore domandende iscusa. Sa martire beada 'e Siracusa bos siat de custodia e de guida. In totu sos momentos de sa vida, da su comintzu fin'a sa finitia e bona notte restade cun Lughia.